dukara fo no istalanyedi badi ngolo mbadi lamoy lalo anin jiber lalo nyin temboto mbali home fm la premises le andum nimbe sirinten sain afotata majam bari nala hakilo ba kan atul min yalon kal benno ma Facebook nga story dole ke Facebook me yalon ko we talking about police brutality aketa minna wala mu ko ba suwaneti yo ke ko ba suwane fam felen feji am ban se konton ba fere ko assalamu alaikum wa alaikum salam bismillah ko ba ifutata majan yin temboto butun laftale safonye mune muila na kunti alhamdulillah na tamanna jam kayto to annin badiya ata ameta ngani to kur kanaja kadiam fenna memmun del bela dahati ka fundintella karaso mafan garaso karaso kono pil kama karaso so dunle bembuli je si folo wala ngufo folo bismillah me yalon ko ala wala adunu dinna pil kama bulunda driver ke balla kan itelle intirkil mitonla desan oldo te balorin bi desan ndatan danku ke babi ye ka ba karamo banna mesini mo kilin wolbe nate manna siokon hade biye diamo futandate ma ako alafta kuma le fola andu amina mento fola ji amari sini lonko amman ato foni ka fonteni keno hatun janate ba mera kato hade ite ke bale kisi roke bi kama kara sola tenkun anala nyatota asunno jumallela amina yin to fara amalo hade fabe bon to ba fabe bon ta te malo bar moli ay tanda ko nabe kafonin kon hade ina to ta min ke balla hammu biji jikita ala sa sonna ako wolon koba kidira ako ba mallafi aya fanyin ta keno an ma fo kam andu wata ka abe kelaje abota je ke ba do ba dala balandi sali o kai ko me yin to foite amari na kara solo ne nimbelo da me dente ngase dia ye kumo menfo anno ko la bakeno fo ne kontano soto ko ke da balandi na fo kumo tendesa ko to kumo banda balandi na kai ko wala be siri da ko ni yo mo ke ba bute kumo hade ba de ite fen fola ganye dan yen so kuma fula hade mo nte so ngai bari halama de lamun janim bedul no kolu kon hade mfanci dan na lenje kulan be men ke kan analan te kiyo imam mulu alkanan tujalen kuma da aliyafa wala isaje kayelama ka ko gura su tariyan ai kan ne ko guda mun bida alin kuma da ya fahimci bulan me ki wol nga ba nyin fo mo be konta ne fa bida akwai mai
mol me te fonte ata man sero fela fonte ba kala mole ni fo ha ni te dunde kala ke ba al kon mu alfati wole atinna nimbe sidi moy ku kanin silo manta ngakelo subela ke ba la yamaro zula ngata ngata ha wala kiledo mbola folundo kambano e sumuta pour kala kodo bondaji bo amunta wolmin katara gara so ta ka molla ndongolo so aya bulo ay mola jibo ko pour ka kodo ta koditio nata kala mata jannin kodo be fin la jibo ko a tulo fadi mo woro nata ka fo kilama ye kenduni kendi anyada be palam andu nyini be mo sungole ta amonda ni kele muta doro yitel be na nya fita gara so nga kendun muta be nga kanandi hade nga nininka ila kodo koda mammanki akonye han fe mamman nga ya ka yesilo muta yeta ngeda ko ku ga yani ndimu ala ta ite se ya dan me la famata da ha fitino banda ha kendun ta yani mini tambe sila na kilo na da mistake ta ngani bulata nini nanda ta la police ngaita ni police ola isi fero ke na kala so rakile bara fere nyintata mani ninkaite abe mani ninkaito todo bado be nata ninjego kendung tata ba ngata poli ngata ela ke ba ngajim poli Kenya fai ngadani akwesi polizo lava garaso ni kuria siva membia asitala garaso la alhalo manyinya hani ni la moto dunta je sen dongol je be la moto lipala walle ne balande nyato ya fo ko tata dunna garaso kono ikamunta be kama garaso mu itolletati ajakalo wata de andite katuma fo o wato nyim fonde nyin men be nyi mawulu fo fam kati kamul men fonte ten ba karamo nyolo balande nyolo kata mo kota ngolo ke bal sulay sow jawul kende wollo mu garaso la ke bate andum bi nyindinde ngol fele me bodula long dol fanga bi je sute bulu isina nyin garaso te be ko be kala so amunta sain wo ko be tambita mune nata kela kote minna ta kenna kunun somanda nata garaso de siri na kodo be mbulo konti tapuni muso na ta konne ko ema no pal sandula le nyumba no pal ngai bitikitol manna bin bitiko mbaraka wafu bari manna akonye nteni mole nyanta benaja birin bijam maji lafta ka ko ni avise kede ko bebu yen so ngako ngamburo bulanko ngamu bailo bondi ba bonde life ngakite ngamu bailo tangati musola do kambano ni mboro na taino kodo chakuti bulu ani mboro fun kambano ay kodo chakuti do ani mboro ani mboro hani mboro ani mbuso fa matata mobile bonde mam nimbe siri nga kontitano yini menda kaboda ana kodo chakutani wala kata desa wo wulta wala malota sate ate silawatini kata manabaka karo solo bunda abotalla yamuta samuli yamuta sansero inamuru aborta fo sansero te yamuta idata muta wala mimba no ma fo ma soto kambandol melbe nyato biya sache ma ata te bete mel wolbe biya lo ke batelo wole bota ya muta ndenga menke abandolo wole adiwa
nata ni be bola kara so kon hade police bundandin bije min ka paral be dami ha ngajeje ni itembe tawol be ngadin ni komballi pala kambana e para kewbelo akone pabi kekatu sabat kanali pa ha mbato ngana wona ta ko ni munake nka ni na kodo su dinyo ay ni follow bun akati ni zanka manto ya kodo babu alala den ko di wo kon yebulo dinje na kodo sa munte sungo mut sa chumbe mu para ni na ta fane pa ila ko da dan son da bal be dan le te kan ni ma na ma samba station kai bisim nata bari somanda suza do kula leji wato atembe to wala agenda wala fa ngaje ko pour nga sije ngol bade nil badena ngoy ko ali mutaja ali to sabani konto ali ata fanna to sabana konto ndebita na me da tilo kandi be muruna asata alla ke balna ni kata mone na take ndebi na tambe kara so na kabino do na ta hajudo boyin ka na la moto Allah san ngadan dan sera kun wuta wanya don du dan moto fitat inta na salifana fa salijele kems muru sana jandin kana hakilo din man ne ko ya bala fata mbo hawjola moto en naati do ko jinde police bunda duntaji birin duntaji hade melmo mari chabo membo ndadan kai ko be kesi so nga tujang dindo me sunyaro falia alonema akonye tutonu nga into ko ba suwa akonya ila kezo dindo fana bija kontra nga sa insura de dindo fundin ay budo kumande boy kundane kamande fundin alota do akonye nga nga police if atafana nyini ka find the suit ba Vai te ate suda de fana fate find the suit dindum police kai yini suit dindum kai nga nyini ka mona du tanate makatu malafi ndenga fensa sata nafta afanga ya be sat ya Allah police kai pabira kumu mona be na te dindum kai ko ngala kodo sunya je akai nyina kodo sunya kwa nka anyininka aya sunya nyani bulubula jibo kono bulubula jibo bang ka bulubula jibo kono wala atanya dindum kwani ama bulubula jibo kodo be chapeli mbul atena la kodo chakuta ni mboro bari ñin sumo garawt chakuta ni mboro goy ay mon photo na ko dindum ay ko ite itodu ato ngai kondon afo ifama bemi akwenya be bisao buti yaja ngai ko ibama du akwenya mbama obanta ngai jandu itebe jumale yaja akodara me kunda ngai damu kunda koda tolo koda tio todo ibe kemumbu ato kai bisa sai ite kamune duku ako aparentela mara nyimbe poliso lebelori desa ngai aparentel muda ako ngai muda ko karaso ngai la kalamo ma to ibosi ato de la boss ako nyani amanke ko ngaboso special ntel kana somanda da bol kanta sonda ni kaduko ninji rebi so men so desa
te bodu ko si ba wa ite bola kara so de akwa nga ba yo ka ko ya nga ite mbala fate pour lafta ke bola ba nde bola be sambala kiti andi be soron akonya ba pabi yamfani make nga yana ko make kwa nga okay mbat nko police osi matunga ngata ni na kumwitanda akonya hani kanta ni be yamfala ni zozo osi akuru kula ni sinle bal nata yama ke pu kanyim bulado ngata wal nga report left all selende wala ni de ngo report follow men dia ban malala ko left ka dinung bitanda ngamen foinu ma vela multa kan ba handi vigil ya de bi inde fan la kodo sonya left ni na fola osielo danga na nga fa dinung pa menna ka kembulu kola ko de nema memmi osi na to wala ay monek nata si ko salam alaikum boss akoy na malaikum salam nga etela luntam akoy na etela luntante akatela luntante nga hanugo ndena etela luntam akoy nko malafi etela luntake akamala fa yelonna no komando nene akakata ba mi ya bulo fo mo emo wala na kuma sabanja ka itanda ko andunde ndengete lone akoni abulo kena ko awuntan ko afunti ndala chabu wala fam filante ko le anu kumolo ay tulori no siran kun ajututela je biringoje ngamira ngande mfundi nkonga sai ndada buwa la para officer de ndado bofana police wala mira ke ba buba jasi wala ngata raje buba jasi biringola bunda jere ko yo ndado buba ngai buba na te tada ila osi kula kana insila me ya bula ke la imalo ako ni mo ke nga kumoni sai ngai ko nga ko nya ka ba na de ako amala fingana nga kumoni sa ta bu ba dino sunya ro ke nyami anen ngani o membe na dino na ko to ngo bu anga ba ila mo nyina ke wo njaka ya ko je ayo ke la ko ba bu ba ilon so aya kuma anata asid bubaka kwenye sute akwa ayin sute aka mona dunte ni yinte aka yin dolominto kusu dunte yinte je akoy dolole be akontanga dolobe selo ndaba ateninte te diam buba jasilon sedo na fa dolole moy sera leba ateyol ito dunga dolome angenye ngalo no ito din momo yeteje nimmo kendolo na yeje ati nim kalabante nakin la nyobala sakodolo minna ate alade je akoyete ka dolole min dolobe sunkan kay bala wala na malla fani yedia buba kay ko yemen ka mambe bete yemen fampunta ni ko no itet ni manke dolomen tot andu hani ata dolominto anate ya ina talla mola muna anati ubayo fa ni iko ile tabu bole ninka isi modo kuman ya fa we ni ninka ba nganna tabu walla ya mislahato foye barin hakilo betalal asa foye hekato ko iyatal lembulo be mutare be tabu jinolla barin sodo monde bari ika dolore mi o mutumiro so bilayo buwa kay kono kay ni modol min to dum fongo ay o fadam fo buwa ko te sabanja
juso mano ngaito mu wulubate Very good. inyo osi wulo Very good. anene manna be kama Very good, because I don't know le kaite alpha to. agole ko abedin Ha. ngase nkan ko ka abedin ngaite solmale muitifa yedo ya men kentela Ha. mo man kulo Wala ka ko sifa. sifa Itonya. akonyo ko ibola falangwa akonyo ke na internet office Ha. ndenga mira Ha. nimfotati do kumoro la kunna nyoel Ha. ngado ko Ndoko ke. wole mbulanda no Itata tara. ndata lofso Police station. ha Ha. ate dunta sida Ha. ndo to bunda to Ha. Ha. ngai ko Ha. ngani ke ko nyadi Ha. akonye kontina ofso Ha. ngani ko itelo ko ngani Anda tele ko nan tara Na. officer ha. so ni na de ko no fon awulta wal nyam pa billahi wallahi tallahi haraka nan yayi Mbe sunkaro kono ha. a bulolin su to ainyo mboita Allahu akbar. Aye nyori boita. ndini marasi mbukano Ndeisana. bingo boyoke polisi ndim mebe salo to yi wole wulta na de mbulom de wulin akoy ko ala fokin fundi Finde de bant. wodo ko ne pa be ngam ko no i laftan sabal ye manu wotol pa bunda ta ngasi mani boto ni cemento je wato. okay si zaman boto Ha. ina atavana Ha. agon ko alin fundin Ha. mbesi ndam Ha. ay kumbe no ta ay dunkun dan Je ayi junko kurpen. sinya fula Yala nyi ya fango baye. Nyi ya fango baye. billahi wallahi Anda manke police dinde ngote yatena mo city officer commanding. be ay dunku sinya fula asata din police ndom Asata. ako ani fundin Wol fana ye fi. William mo fula mbulu bamuta mo fula maram ye waf Ke finde de ban. mboita defana yen kuruntu fo police bundala Bunda manoka. mano bala Ha. nisita wo Ndesa. ko alimbula ko ni wula ran ko jam alimuro ta den kanante bande do funde mere je de ben kundo ben saban buba nada ako mole afai Ha. ko ila mol be no afunde na alo tan kundo do nkai buba nkamale ta bonye ete bonye Ite bojam. ta Ndesa. akono ko bay kumo ban bay kamalun Ha. woto wul ngan to wul jam fudo lafta wo soto ka dum manku E man kuke. Yela fengo le sunya. manku buba indiam dan jam laban nsondo matama kadum o fanan sa dalilo do mandim fa ya lo ngafe be gama da ba ke ba le karas ke ba embulanda ko Ye bulanda ko da ite da. linda go asdam so ya mo fa pa nda kontilano nkata jama ko Ke titi. andum buba adakatar ko ko memman kala sayna amet biya wolen sondama comme o ku kolon lo akande man kamol de man Alse kutu nyoy. wodon defana Na yeda na ajo understand bina kilo do wole wuli ay mbulo mun nanta do fala so do kota nsitan diam taji kaitan dino ko ba ngeda akare bar mi ye nyori wona te dani da sain na botan yo sai na ye dani kabira don ka dutala na te dani ko boy bila maenda anata ye dani ka tandila min ka ma ke Osi Jallo. Osi Jallo. Osi Jallo. Ha. Osi Jallo. Osi Jallo ay kule ke mi yalon ko police dindingol famma nyana dindingol le nyanta wala kala keba ko muna na le nyengi bare keba police keba mi yalon ko tata fo osi wala na jay kam makamo di molu la min yale manjara e malo mune famu wo palaso lut adiminna warata le komi imallo mbaki
pa driver la fanna ngadi nte mo dara fa dingole afisiti ya nte mo dara fa dingole de yalo nte fama wolle mo yato fo jan nake ba wolle mo wolle nyingara so selo tay ha wolle nyingara so tay atra nyim police nyim minimum police ke balti bi wato man tara police ko be karambole kam fo ha ibe karambole balandi ni ko driver la mitin be jam ha akana ko bawo nun ko na avani na bimbe kille tirbe ka be kama ke balto ya to ya banjun se kunda bako ngata mitin andu ni na na fem fo fai ka fo ni ka wonta o horomo be nate saye yeddimbal soto janna kende ke musol nin dindin ba ke ko da kilin tambir ka ha naka nimnum ba kilin fa kilin do ma kew ay ko da so do ja musu bala babu din jurmul do ma ni ban ko da be ka ma da sila ndela ko da dar hay ha den na dimba musu bala do ko do nyinde ajakalo warta baki so saya amunde de la hame ko kataje wolom nyinte ko ila fam min fole wolom garaso fangola alhalu yalo nde fango nene wulta janne ndata fo police nga osije nga la deputy je ka garaso la alhalu foye ngoy ko nyin garaso to ndolla radio balajam yalo garaso fere ko da kele be nalte yo ni fitiro sit ning muwol fintita jam box bani veterinary tema molle kataraje ka nyapika comme sera kunda be no nyami e ka nyapika nke la mobile table ke la fengol sai police ol namna be ben kata musolo no makela fengol ta ka fay moto bal kono sungol be fe jan tudati nte fango dunta garaso kono na moto wolundo wonde be na moto be rotela kan na moto busa ko kalka nyinke monele kam fango banen mbota je ndata fo police station nga foye bari ye mune fonye konye mankunoje sa en police ole ina fale birikama saate kono jam ajaka no warta sa yeda ne le mune mo is ye balalle bang fo bune ne balal because men solola kono ngolo fon buba jasi akama kon kada gol ma ko bari ko yalla ne ko police ole be kini Juna, hanin kumo kon. Ibuka mo nyoka. Ida mal be la nyoka. Ko nyimman te jum. Je ikame jum. Ate van fana. Bila e bulodin. Akoni ko na tarangeton yam fanin kai. Ni atarangeto ye wonde yam fanin. Kai bo kumo tinyala. Amunde lanto ne malla. E malla ko yento nyere ka fo ni atarangeto. Ngol fa bila wala. Andu nyen jallo le katambi police dindingol nyaato a fangole ke nyum musol la fengol la ka fay moto ba ko na man bala faso da man kulu molu nyanta wo folale birikama jang police le fero i nyanta fero le kelale molu bondi nyoto police o manyana bulo wulinde la e molipa andu police o manyana fola mo police le ko ali ke ba kurunto ali ya findende ba o manyana kake o manyana kake Aindi mbage ani kanjube de kabuje dolobe sunkane da mo sete jete ko eta mo dolo menale nde da ninde nimmeto non fan nimbe kuma fole mba fole ko yala tul man sallahu be tan mba fole te mashallah wala bi ko sila pare nyaaje jam na kala ni salwato si hani simba dia kan kata ngoy mankala no ko atekel ike fanne ma bari fo jallo inene akam fande le ba nin jallo le diamo wallahi taala na manke kani ngaibo reporto diala pour itilla to ke aboro kan nina ma asino ngato ni mano ma kala ndesa bante dana te da diamo anen man so na manke ka so ni alfere ale sumbe ande yale te katara ikome ya fanya me te katara siri no to wato do le nya katara sungol le ande nyingara so ajibe ni ka tourner jang Zenith Bank bala kanana jang
ndongo ndingo min kataraje anen vano le kasilo bele bare moto buka tambelo police ol nyanta fero ando wato do reka police ol jelori ni won dongo fango be kajara wala nan tolko fo to fango le keki bay kayla walo soto jiba yenyo kala walonne wo yenyo kala kan teleka mo muta ngasamba police pa billa wala tala mini tansa jano be sira songni sifunda sonda kana Kenya wa akete fango nyawala yalon ko ni aitan imaje aliyen samba bari imaje yembula oita ita sunyar do fanan this time bismillah so amonda kabiri futate ya misilme ya koleata yemire ni buba temola ifanan ko sain ya alata yamfate Usen ya koto makina ha ufambe kumbola usenu yen dabo yen kolla nadi am daba dabo yen men fo wolom nyindi ko nyimbo police brutality leta ata ko tulaji iba ko no malale fo inspector general of police bulu so bari malo fo ni dabo fango di amutale bari ngalon ko dabo koto manata akoto ma wole danero nde fambe mo dinde monte ndeysa biladi aba kumbola fa ndeysa akono ko amendo ni leta mutani dodo kete kununtu ko mani boto ke fundin akono ko wanyenni ko abe mobe hani defanga yenni ko ya mbe dami nga yenni ko ya masedo musol medela abendera tambobe wona de komisan kakumbo ngonga moli billahi wallahi nganne talo jele hadama de wo fango nyem fango se problème sabu nole ni wo problème ol kete sina ya dabar dinke hainasi ndesa abe kamfani ndesa mona na manyi tandara nyem police o itandia andu balanta kai tandara ane to mando bi je ni ya itandia la sita kudo ke abe dan de kabin ko dan ba ba dam basa nyem police ke ba luwa mutabulo kono fa yito walla talbu ka luwa londidi wala inspector general nyanta nyem moy lale ando police nyanti te apologize la police ol nyanta safero kelale ya ki kibari bungolto ndol kibari bungol ya dante ke te apologize nyin kamala sifa kana ke kote because yalo muno nte bi janne ke te jenenka bari nga opinion fanan sotele ka lafaji ngani police ol fanga nyine fo ngoy ko tili wotili alka motol leje be traffic tinya la diate nyame andon ka traffic tinya wala ka ke accident wala sababu ngo naliye motolu muta alka fo ibe ba kanne so naliye me muta le ko dindin tabula le wo bula traffic be continue la ka tinya doron bar ko me mobile ba kan naliye me muta example o nyanta tilina wala isaje woy kibaro ki ndonde isaje hakilo yo nyindo fanambe wala nyama police ol yete muta yete lipa ye kurundu tumando bije mo jamale fanan lipa ya kurundu biko lundo fa nyembirika police station bije la wolon fanan nyama tolem abalo beni yelo e manson ka aida bara nyama to ko mole ya so murola bira fata police ko nyama to le mo ya bay ando nyindo ma nyanna bay yo ita fanan fede bi ye nyinku min be ketela mo dandan nata ye dani iko yam fata so sinin somo inyon do fana bije nyin jallo ba kala minna because bi awata imaje ay mem faun ketela amman son kay wala kala ka foko niya taranga wala ke wonte mbolo serot so walla hani birinde because birin nyin kata somonda mbi janne ngi call bari birin nin dabo diamuta do wultan tata station birin tata station to ni bele sit yekumo 5 nyani wallahi billahi police kebali ya 50 ni la kumo manfata sain ko yenye nyen kamena nko ni atara civiliano le police o junku wo civiliano kada ma etude but sai nim police o civiliano junku do civiliano manku kala munebe kala o bari ka min fonye do wala mun ngedani ake alana la kilai andum yenyem banko je mislahale nyin nonsense o be sa order police o ka tawe ka koke ila moli ya wuri ya funge danne wala moli ya taw ya koke ila moli na ko nge danne moli tu yamfa na bara ko be tula kenken kenen yin no problem so jannim be bora jang
ila famu yamar le di la police o la garage o la fanna la pour yamoy ha di fama di ya tanya ba kadin hamata wala juna kana ko kija be mun fona die hade ibe do ko menna ya lafa andu kana so indi mo kurun le teriya kana so wala yalo ni man kuriya ibuka keno police so this police ol bu criminal olti wala ni keta police ol ite kana ite manya na kala wala bon mol bebe de itolle la ha ninde wala ta man te benga nyumutan ta ji ha bayna bom wala mu sai man tumbu yalo o elwa fali moto ha sumlom busaka imo buse da fenti busa me sumre ya sumo fangole sai sum abebulu ngati maide ngai mabula abija mini mbita jele mini ga sumo nyinne ni meke ko yo bulal asi hani kuna menda asi wallahi me amala do isi zon sudun da kun ya kilo tuito yes ha isi ya kilo tuito malafi na duniya wolo kaza madin da ibata da malafi malafi walan besa hada malla tolo buka de ni ngaja be walin ni aja yeso wala nsembo mama anu modol fanga ya fanya fanko ni moda madu ndanyole te betanya men fay ke fatay ka duite make ya marakana kelo kana nyingi wal mun ya ke ba ko ngaka so akil yesa memanya mo bula ngana so ko ku menis silo manta ya mani andon ko embakel wato sila nyenta ke wala mtonyata pozol buwa jasi famboni volatele ala molu kumandi ye kaja ikanyo fale buba famu kalabantelet buba jasi atele nata ntoro ares jang kalabantela yala biriyan ares ala boss balanta atele sonda kana ares aya mera foi ba se dela ala boss la palaso imaje ma se ndije doke wono hani sala o boss be sirin su wona kalabantelom kana la police olla so ede dimbali aman ya kade sulu bondi yan karaso ye sungolo bondi karaso ando wona ko ha wala mun taw don ko de bag karaso yeto nyafo yedo la kodota o kodo so de dame ani ya de la munaka de monyan dame walla ye mira jine nyen police ol fa nyanda minkela garaso to police o manyan na fola garaso to ndeka garaso min beje because mo siata dawada na futata mo kemela drong police kilin fula nyanta tarlaje bari garaso kataraje comme ngamen fo ni moto dunje yela moto lu busa ibe banendirolla andu niyeje ibe dololu mi bebe sangararing ibukalo nyemol fango botanan dame wala na lundo lota janko yamira nyen sate fango yukumo sotoba ni atara nyemmo manelu min yalon ko kabona nyin dinkira manelu to mo bukalo e botanan dame yenana e taranyin gara soto be molla fengol sunya ngoy ko musolo hani tilibulo kela mobile ol chakutibu bir kama ja nde fangole nyum mobile la nga police la high command ngamin commande nda to fola jan bari police la ke ba fangode nga nyum mobile la nkay ko bir kama la veterinary jang jelo musungol la yale kamone ika sunyaro ke foi ka sawu wandi korda ko ne ka musol la kalero nin kino nin soso be sunya ika sawundi ngadi no ko ne ka tay ka adomo mol suo be la kondomo ika sawu suo ko ne kalero sunya nay boli nay dum ngadi no ko no satete police olbe munella mando ibe siaring nafate ka to ko ndanga mera nyinne nyanta kala koltika modu tankande sungol la masibola ka mol tankande mo jawol la masibola bari police o be hani mini manke traffic police oti ibe tara lorin silo kan dala silulu dano dala standano it doesn't tell o man better so Biden saying to malame na nyem foko iyam fata yele ndol fanante kuno wala wote teleta muy famati ni yam fate
wo mu muslimayante ala o mari ala subhanahu wa ta'ala yi jo bari hadama de mo min ka yam fa fanan ala ka wole la makamo warande ando ala ka wole fasa ha bari ate nyawonya ay nyimfo ko niya tara tele ya kaya tara tele ya bari te yam fo min dia te ta mamuta de bari te ta fotata ala ya ala man be tankala nyi nyongona ha ala man be tankala nyi nyongona kila horobo andun tolu fanan ben hakilo tule ta fanan to marché kono ha ben hakilo tule to le inshallah rabbi ni ala son da fanan mbeta marché to le nyin dongon dingol video mbeta la video la le ke tandi dunia ni ngi tandi dunia la isaje ko mo salo mun be kere bari yenna min ke ja inshallah adiyata ni mbe tentula mbe jayela badu budum badi ngolo wala mo ko bati suwane mo nyinje nyin sunkaro kono wallahi isa fengo be nakindala foddola be sako nyin sunkaro kono mo nyinje inyanta moriyala nakindilala inyanta talibe yale nakindilala inyanta muslime yale nakindilala inyanta katole nakindilala bari dolo memo o si jallo ma ke ko ita yam fata elen dolo ma yam faade dolo nyanta minkela bari police or banka wala ni crime ke e ka fole ko bismillah ni crime ke e ka fole ko ite yam fatale bare police or wala do ko bi jeda fo ite mariye nanin du mala ka fendila ndel do man sule to lo bulu fenna pour yana jaye fendin de la mansula bara fot akata nyamin nim mimbe kedin sita mba jaba kase woto no wala nyam kaje ko nyum aussi jallo ay bo bir kama jam kato na mo bo bir kama jam abita nyin kala na nyin ken de barinna ndel do wajibe la na nyinke do famala wota luwa jibela so walla police oli luwa kantandi police oli luwa horoma police oli mantara luwa e santola police oli be luwa e dumalale ila uniform o damale min ni la fatam fansote bari wo uniform o nyawonya mo jalle uniform o dun kunu biya wora bi nga wala fo to fango e bebe sirin station to ko mo jalle uniform o dun biya wora mo jalle uniform o do yela uniform o do wure bala yi kundu yi fay selo lo kono ngoy ko one typical example falto do fam man kante mota jale ma sambal ma fay selo kono e sonta jela so walla yi hakilolto IGP bari nyimbe tata nata Mamoudou Diop ha atelo bari ning ala sonta ko ba ngeten to ngi jay yenna min ke jadi atan tol fanay ntol fanan to nya jammanke police station bari nga nyim fo mole ren ko ni atara ite ning dembale dunta nyola no ntol tafola ni atara sambani fatule dunta nyola ntol tafola bari ning ntol fangole sembo di hadama dingo wo sembo ta akanyo hadama dingo kuriya ke bute ni wo sembo ngo na fotata jayni ntol laga dunna nyola mba folale nga foti ka fo so wala ko wa ngeten to ngi jayi mbe duwale fam inshallah on tan fanan hakilo be talle kan bari yemin ke fanan ku kende ba bari ni ko ya wata nyawonya ye malundi ye lipa ye kuruntu won nyawonya kabirila alfar futatela iko ya kuotuje min no mo dindi yani alfaya ngeten to ala bari min ke la alfali ala me la dindi wol fanay woke ye fengo fettare bulu akoliata adiata ni ko ya bula ala me kele la ko mo la tabara butum badi ngodo wole keta kachati nin ko bay min so don tele nga moy nyola ma 5 ans ate fangole ya be 5 ans ba nim mimbe kerin sita bi mba malal domonding sama mba be kala nyinnati barim bi foreign affairs kono be nga moy le ko mo gambian ko min yalon ko be bante mantara fenke kay bar foreign affairs ko wonten to nyati ko be fenke kayele so aya sabu ila spokesperson mi yalon ko wole mo seko sisati bi abinala mimbe kerin kana ka fonye e tangara e mune ke gambia dingol ye min yalon ko be banta wala tala woro kana modan ala baraka bake ngal tendo ngal jayi ko ba baraka baraka mo amin allah ya rabbi amin amin allah ya rabbi amin amin allah ya rabbi baraka kontanta baraka yo nyingkay allo